La película Sonido de Libertad está rompiendo taquillas en Estados Unidos. En sus primeros días en pantalla alcanzó casi los 50 millones de dólares. Los medios progresistas la atacan diciendo que es una película conspiranoica. Estos medios argumentan que la película exagera y que es para un público de padres que se creen superhéroes. Ofenden al público al que le gusta la película diciendo que tienen gusanos en la cabeza. Como docentes providas debemos apoyarla y contar lo que pasa. Hay una guerra entre dos paradigmas, el paradigma cristiano contra el paradigma de la ideología de género. La ideología de género quiere acabar al paradigma cristiano. El paradigma cristiano defiende la vida y el bienestar de los niños. Por esto la ideología de género lo quiere destruir. Prepárate, capacítate, únete a PEAS, Agrupación de Educadores Argentinos.